Halo guys, selamat siang. Apa kabar bosku? Jo, soto Bu Umi guys, warung makan Ibu Umi, bakso tulang rusuk dan nasi rawon guys. Tempatnya sangat luas banget guys ini guys. Di sini juga ada guys. Soto guys yang di Rejo Madiun. Ini guys, banyak banget ini warung Bu Umi yang ada di Merejo. Yang spesial bakso tulang rusuk, nasi rawon, nasi soto babat dan nasi rames guys. Pol mantap. Ini guys, ini soto yang berada di Rejo Madiun. Soto apa ya? Soto yang berada di Rejo yang tepatnya soto Bu Umi.